Williams am gyffyrddiad. Holden! Am gol! O'r chwith i'r dde, i'r canol, i'r gol. Abruzzi, Abruzzi, tuag at Kenneford. A dyma Shepherd! O, mae'n bollten arall! Wel, am dymor rhyfeddol mae'r gŵr yma yn cael. Williams yn chwilio am gymorth. Y booth am y call i power oedd yno. Joe Lloyd rwan ar ergyd! O, ergyd wych gan Joe Lloyd i'r gornel isa. Gammon sy'n croesi ar ei drod dde tuag at Anderson. Bale yn rhydd. Walters! O, bollten arall gan Tom Walters. Francis Jones. O'i blaen hi mae Suckley. Suckley'n troi. A'r ergyd na diwedd i gôr hoed a Francis Jones yn dod â nhw'n gyfartal. Brad Young, Young traed cyflym. Danny Gossett yn ôl at Brad Young, Young, Young ar ergyd! O, na chi gol! O, na chi gol gan Brad Young! Y bel gan Wrexham. Knox ar ymyl y cwrt cosbi. Fay Knox! Gol unigol wych gan Knox. Barker ei hun mewn i'r cwrt cosbi. Neve Jenkins yn efo hi. Barker! Am gol arbennig! Peniad y Seintiau'n cyflwyno'r bel nôl i'r Barry. Ras eto rhwng Dan Williams a Ieuan Owen. Owen! O, mae wedi sgorio'r ail a mae wedi ennill y cwpan i'r Barry. Y dewin bach o tu allan y cwrt cosbi.